Ai thauna, pumdaeng tang ta, kai kan ni e, simei tuang ni. hu khou, Ravguangc tuang latkaeng ai papatlou rey ni e. Bible sinmei guay khang Isaiah chapter 40, verse 9. He Jerusalem, singkauhmei ruc khou kuna gaychamv hei kau pat tho. He Zion, gaychamv tei kau ranvna thau pat tho. Sa pat tho, ping dat ri tho. Juda tuang kaidai guay khou dinclou ti tho. Aniu khang Ravguangc guang puni the twna papa kamei tuang Ravguangc tuang latkaeng hei swloumei kathuicna khou Ravguangc rusiamei na tilam sw kan ni o. Magai the rey katammei khou, aniu ta mi kummei tuang kaganv gaymei duanglou dam bammei aniu Ravguangc ta thuanc ku the. Heikumna kaneimei khou, sei hei nzianmei guay, apu apouc nunc, asna puna guay, naina bammei mi tuang agaeng zaeng khou, church khou rui guangmei gansw gandai nunc, asna puna guay ta kumna, kaneimei khou thuanc kumei ni lamei ndauhmei tuang the. Kumna ai chakhwang lat ta sa gei lak khe, kumna kaganv tana bam zaeng khou rui na, aniu tuang second session tei kumna takei khang sw kho ta kum ning the. Ma ai, takei nimei tuang kaluan guay tei pandauh rey ni e. Second session 11 AM to 12:30 PM. Hei kaganv tei kumna khinmei bam nuh the. Worship service hilou the. Speaker, Chithuingam Gangmei, Pastor, SBC. Moderator, Ngampulung Gangmei, dingbammei ai rui kumna zaylou puni. Opening song, Hymdailu 56. Opening prayer, Chuzaenglung Thaymei, Pastor, LBC. Welcome and keynote address, Mary Jean Thaymei. Exhortation, Gaysanglung Thaymei, Zonal Secretary, Khoupum Zone, RBCC. Short sharing followed by special prayer for men senior citizen. Speaker, okay, hei tuang speaker ra dat ni. Kaneimei khou rui na, sei guang makmei gandai nunc, guang makmei gandai nunc pat na e, mi kaguay tei panty lou singna bam khang ni. Ma, Ravguangc gaymei rui zaylou khou e, ta hei khang suan gay ranmei guang na thou kanam khang, gandai guay khou panty lou singmei tiilou khang ni khou ni lou khou. Kaneimei khou rui na, sei tuang message exhort khou, aniu khang kaki naimei rana ni the, sw towloumei, sw ding e, mi hei ai la lou nuh tuang na khang the. Twna kakhan bammei pey nai kan e, mi guay tei kumna limlouna ta pak khang ni, lungc pak khang, aniu tuang message kaina rui sa kamei khou tei, chumhmei tuang, phey pa khou tei ni ta ngammei sw khang ni tuang ravsuai kumna tiilou khou kathumh khou, padeihmei khou na sei hei, mi tuang program khou i mapung phauna bammei, nzianmei lungning dai pi nai e, kaina, mi tau swna du, za Henry, mak ge tei pumtan pana, mi tuang part 2 khou, chabuan nunc kumna gayna, mi tuang kin swsuilouna bammei, heina ram anga donor sandui, kaina tiipar bammei nai e, mpeyna nai the ram part 2, sa haloumei, ram guay kai bam khou swna bammei, ai sa tang ama khe, mi tuang program khang twna, lung gutna taloumei, tiiloumei guay khou tei, kaniw khang pumei rari gaymei tiilou khang, aniu ravsuai kumna pou pa khou, kaniw sa mi tuang the. Kum kaniw ta khamhliangmei khou swna, third session hei nai dat di e, mi khou ni gayna ta kei dat khang, khamhlou khou, ning e, hei padeih pung la hei kumna kalumlou kan e, tui thei, aniu rui sa khang swnuhmei sa bung, twna amen, kum tiilam sw kan tho. Meic guayna kabam sa tei kumna. Zianmei aniu Ravguangc mei nunc rui na, mi ganv zay, aniu kariu khang zay the. Kumna aniu khou tina ning paloumei Ravguangc na the. Heikumna, khat bammei tei, taanv bang khat the. Aniu khou ning tang the. Hei, mi khat second session. Aniu panty khou lungc guang nimei, kalam guay, mi tuang lam lam guay, zianmei guay, ning bammei ai, ai the tau thu aniu hei, lu tei kumna, suai mak sw khou guayna kabang sa lou the, ma hiu thau khou, lu zaymei tuang. Apou Poubauhmei, Sri ne nang ngammei ting e, nang rui dammei, guay guay ta pumei ti. Kansuangna how, ningting kan guay sw e, mbaanvna pu, Ravguangc na khou lwmloumei nunc, aniu pupouc nunc khatni aniu Ravguangc na mei nunc guay ta ti hei khwamlou lana, Mi tuang program hei kaheimei ta kai khang ruina organize lou bammei organizing committee rui kaniw tuang tapmei akhat nai lana, Ravguangc nang ta thuanc lana bam khang singkauh gaymei khou phungc kulou the. Aniu rui ningtow e, Poubauhmei Jisu nang rui mi tuang bamv kandih khou ruanna, Pu Ravguangc tuang guangcdic lam khou dincna tatna bammei ganv khou, nang ziap nunc kangdai kangdai kanduak lana singduk gay gaymei bam khou, Ravguangc nang tuang sam gaymei dinc lana, duibak gay gay khou duang keylou dat lana nang tuang baansiam guay ta zauc lana, Ravguangc tuang guangcdic gaymei lam khou Poubauhmei nang dinclouna, nang tuang ram gay ta meic kin meic kin khou thuanna bam khang, meic gay meic gaymei kaganv kaganv khou tiiplou the. Sei aniu kin khou ni, aniu tuang zanc nunc guay rui na organize lou lana, mi tuang singduk gaymei khou hei kapumc zay, di khou gaymei tuang bam khat duang kulou lana, Poubauhmei Jisu Khrista hei gay e. Aniu tingsaengzaeng lungcsuang bam nimei tingkauh kandih ram khou guang lungc nimei kiu, Poubauhmei lam thay nina de, twna sei hei kaniw tuang main target akhat sw lana, sei mi tuang bam khou meic guayna ta duang kulou lana, Ravguangc nang ta thuanna bam khang, aniu motto akhat ramei ta theme akhat swlouna, Living Footprint of Faith. Poubauhmei lwmloumei tuang pheykamv swna aniu tat lana bam khang e twmei tuang luan khou, sei hei mi tuang bam khou meic guayna ta kaw kulou the, aniu nang ta thuan e. Aniu mi tuang program mei taw tu ta kei puni the. Nang tuang Bumaengh rui na meic kathuic kakhou lam luailou tho. Nang tuang zauzian mi tuang program saekmei dingmei kaguay hei Ravguangc nang khou tigutlouna, aniu ta thau puni the. Aniu tuang pary gaymei, aniu tuang pastor phungc nimei exhortation, or hamh e thei kagi naimei tuang duan guay ta kei nimei ganv khou, Ravguangc nang tuang zauzian tw rui na mi tuang kaganv hei lam luailouna, suaihiam ganv tiswlouna pu tho. Aniu ni icham cham mi tuang bam khou ku bammei ram makmei, Ravguangc nang tuang baansiam guay tei enjoy swna zauc lana nang tuang latkaeng gaymei king lana, aniu panty hei kathanc buan swan thau datmei tuang panty tei ni sei hei aniu tuang tiilou ni pu tho twna, meic sing kathuic, aniu pumc guay, mi tuang kaganv guay kabam guay nsinloumei ni kazauhna mi guay hei, Nac Pou Jisu Khrista, nzianliangmeipu Jisu zanc khou thuanc ku nuh ni e. Amen. Amen. Reyliangmei khou, kaipouc Ravguangc ta thuanc ku e. Kaneimei khou, guang bam kainei, atuang pastor nunc guay, nam nam tuang pastor guay, khatni church elder nunc guay, aplou nunc, apabung nunc, aruprian nunc, mi guayna guang bam ta thuanc ku men da e. Kumna, ai, neihla lang na sa sa gay thay mak dat ta tuang e. Mpeyna neihla e mi hei, reyliangmei khou ai sa daw ni ta, meic kummei tuang suan kariumei hei, thuanc kariumei, aniu lu lat sa suan kariumei nai nimei hei kaganv kanana thu ninglou e. Kummei ki aniu ganv nei thumna buklou ra, pei ganv ta, pei ganv tuang e. Kumna ai, Nirizianmei, Duarpu, Joelpu, Brother Ngampu, kumta Duarpu, Brother Nailin, aniu ganv ta pung salou tu, mi za tei sw thau guay khou ni, tu sa bam tuang ganv keylou dat, ganv keylou dat bam tuang the. Kummei tei sei kum tu ra rui nuhlou bam the. Aniu kum sa lou, ganvlou, ganvlou e. Aniu pupam na rui TV sa gay phuklou e, sport. Sin, guay puna aniu again zaeng gua. Neihla hangna, tu khang chang hang thakna, kana tei sing kalouna, ball zauc nina, sport zauc nina. Aniu area kummei gay phungc palou kani e. Meic gay ta ke mak khou, thing mak khou ke ma diak sw tu. Mei ni ta ra ping ping swlou de. Aniu hei phungc thau thalou datmei mak khe, chakhwang salou mak ni the. Kumna aniu tuang photo na saliana, aniu lok nuh mak si thu, former song leader nunc, former leader nunc guay ta neih khat thu aniu lu swan sa ngau lak thu, sa khut zip tu ta khou ta khou, hei thin e, hei thin e, ta khou, thau, thau tuang the, mpeyna gay e, aniu area kabammei guay hei, karam, karammei thu, men ni ting ni ta bam de, bian ni ta bam de, human ni ta bam de, ki, aniu kara pou na mei, men khou ni kau palou da, ram ni sw mak, zaucna, tuna kan nunc ta ta phaekna zauc nunc ta, men nunc ta ta, men ni kai ni ding khou ni 60 hian ni thu, 70 khou dungc ngam ngam ni khou ni ta khat lou ma. Aniu ni, rat si si sw ta khou na, neihla na, rian khou ke, gay the, mi gay neihla the. Mpeyna mei khou, tingkum kanei thung khay man rui. Aniu, thana guang pastor, pou ta mpeyna ni ngam mak khe, kamei ni swlou the. song leader zu ta kan the, Banglam khou song leader zu ta kan the, nam nam khou song leader nunc ta kan the, aram din the, mani aniu alau khou, pan hei bam pang how mak khe, pou ngamna ta, how kham ta bam e, nam nam mei nunc kum zauc kha, kummei nunc ta ninglou ka khang, ning ngam mak ge, aniu photo honest ne, kara pou nunc ta duakna tei khou ne, sw thau tiki, dai the, dai the patna. O, kum ta KCF khou lat khou lou ta the, KFM nunc ram khou aniu, kazanc khat khou ke, nam nam kariu khou ne, sw thau ta, meic guayna cooperation ti lam ta, meic guayna ta thun ku e. Hei kummei hei, mathangc mathangc naina, tei ku da ngam khang ni, aniu sai pray nai the, kazuan da dana, aniu mei retreat naina bam khou ta ku ni, meic guayna khou nai the, ke sai hei, meic kummei bam kaduailou ta, neihlamei ni mapung pha bung e, area khou, sai kara pou nunc guay zauc le zauc swloumei, hei tu thow kummei kai function khou tu, swan kariu ta de, ki tu, aniu tuang, kami tuang thu mak di sw sai re kahowmei, kum te, mathangc mathangc naina, nai thau nuh tei ni lungning khou nailou khou, sai ta lou bammei chu mei guay ta thuanc ku e, lung thaulouna. Asei aniu tuang target hei aniu kara pou lang na ta ni, lu kathumh rui khang khang swan ni makmei thei bung di the, hei ni nuh nai tei. Men nunc tei kai kau dana, men khou taanv phungc bammei, men song leader nunc, men khou society khou bammei nunc tu tu kai khuay dat khou. Kai khuay dat nang, nam nam khou bia nunc khou, women khou pu thaymei song leader sw bammei guay ni, kau dat khou, kau dat na mapung phana cooperation ti lam ni thuanc ku e. Kazaeng thu, aniu sw ni hak the, aniu luak mak khe. Ai lu zay ni ai, aniu how mak khe. Sw ni lang nang sw e, how pat mak khe. Mi kummei tuang khang ganv guang ni, aniu guay khat na, aniu sai hei. Mi kum tuang naina bam khou, hei na mei sai hei pabung, nganv pu, prau, kananv pu kanei dungc bam, prau nunc kathei ta, prau thau pu kaniw dungc bam ka. Mi kummei hei, aniu rui kawloumei thu kaniw ni, ni la ni how ta. Twna ram nunc bam khou aniu ngai ta thu guang bam nuh ma, guang nuh mei sa mak ta, mei zak ni khat nai the. Lu ni suan mak kara pou swna sa na khwan na, chini sa na khwan, dungc bammei ni lui di sa, sai aniu ni la, kum ta, ni khat thu, kaikhun ryanramei, aniu tuang swnu guay ta, pat thui tiilou ni la khou, mi tuang, aim khat khou phung thau tuang the, mi guay ni khou ra ga, i ga ni sw ku diu, ai katumna sa twna, nuh si bam nuh e, hei kai lou na ta, pou, ding khou ta sa ta ni kumna. Ai, aram khou bam nunc khou ding thau pum sa bam tuang e. Gospel khou ni hi lam tuang de, mei ha. Bible khou nai tuang de, riak la dai khou ai mi kai. Khungai suimei. Kakhung kangai thaymei khang. Kapanty ravgaymei tiilou kani. Ai mei how lak khou. As alun si da, ai gathering ta sw nung khe. Nang kathui ni ai aka aram nung ngai piak la se kum ni ngai di khou da di, ai 26 night ta. Raga ni ga thu dai. Ngailou ni tuang, gay khat bam khou, ni tuang ni lamei ta, ti howlou ni na ni ta lou tuang e. Mi kummei hei, mi tuang Bible bam ti kian, zauclou ka khou. Nang kum ti gaylou ni, nang ra nang rui ti gaylou ni, sw nuhmei ti lak e. Kakhum kangai, Ravguangc ta thuanmei. Nang tuang drakha lau tei. Tingkhum guang damei dui, tiimei ganv guang san, tii thai kalou ni. Pa kai khit, kai khit na khit the. Suri ni kading ma. Suri ni nang na gay lou ni, nang khou suri pau tau ma kha. Katuang khum ngai ta Ravguangc ta thuan ni pang kha, Bible hi lam pa tau, ni lam ni kadik tuang e. Aniu sai ta bam le Ravguangc thuan guay khou the tei, suaihiam tei tiilou sa diu, kla opening ni, pastor ni sa kan the, aniu khou guay na sw nung nai bam khou e, Ravguangc na aniu tuang nung la swlouna healing tiilou sa diu kha. Meic guayna khang e, sai aniu suan bammei hei tuang e, tuang e, dedicate sw ti mak e, nai tu nai the, prau kanan pui sa guangmei, thau rui sa guangmei, kara pou nunc khang niw lu naina, hei tuang lu hei theilou kaniw, sakin nu tei suanloumei, neihlamei tei, suanlou tei khou twmei lu pang kan the, aniu track khou lou bammei hei, tau zu khou suan bammei ni peyna nai khang de ki thu, nu gaymei peyna nai khang de ki, aniu pupouc tuang interest kani lou bam tuang the, hei kum hei mathang mathang gayna tei khang khang, lou khou sai hei, aniu Koi kummei ganv ta peyna sa kum de, kummei ke, kadai swn media sai hei. Aniu ni guang ta phone sin guay how the, aniu lu ni how the, aniu lu sw the. Aniu Zeliangrong khou tatna bammei sung ngan sung ti hei. Sa khou, ganv khou, atu dau than na ding thu. Swna duan the, ke. Hei ku ni na dun na, nai ti se kau khou guang na ni the. Guang lou khang ni swn ku e. Aniu lung gay ni bam the, aniu kakai pat ta the, aniu tuang guay hei, aniu lu ni, aniu how ni, ni zaeng e, aniu kra bam nu de kap tui na kau lou bam khou. Mi ni tini thuanc ku e, Ravguangc zaeng khou aniu ram khat si mak e. Kumna na lou thuan ta aniu riu chui lou mak e nangniw ta. Kazaeng ta committee form swlou mak. Kumna, tau sa kumna Gidwar pu le, Dual pu le, Party pu nunc ganv thumh padeih na rui sw khou ni tarap tuang kum dau mi lam nam de pak guang na si ni hei kuat de kamei ni de ta timei tu khou kakai khou thei duak mak tei the ki thu. Kani niak thu kamei thuanc kumei la sa ta pa lak ni nai e. Aram ka din ta pa tu ni na backbone sw tuang e. Kadau nunc ta katuang zut, mei nunc ta ganv sui guay kai ta lou e, kalan nunc ganv sui guay material tuang the. Sound system gaymei hei, tau swmei hei ni na. Tii kaloumei hei, kalan ni dan kai khou tu keyboard sound system sw man ke. Ai 40 kum la, 20 kum la sa. Asmei tau swmei kapu nai nunc tuang katiang kai thau, katiang kai sw man. Ravguangc tuang suaihiam tei tilou de. Katuang instrument guay kiu tham ganv khou, Ravguangc ta thuanmei ganv guay khou suaihiam pung la tawmei, kumna khou instrument sw tu ni. Kumna sa taw ngam bang e, tei ni khou kana tei ni tu kumna sa la ni tua. Pa tu tei ni katuang sa sa la ni tua. Thuanc ku lou tu ni the, na guay na guang chui na guang thuanc ku e, kummei mathang mathang nai kani. Hei ni gari taw lou tu ngam tuang the, sa guay nai e, ni la lam ta. Sa gay riu, sa gay riu, tei ni na khou lou lou ni the, ni guay na thuanc ku the. Mei the, ni tuang za rui na, sa ni sa dui, sa ni sa tang lou. Twmei khang ta thuanc ku e. Suaihiam gayna karu khou tilam sw kan ni tho. Kaganv hei kageina bam zaeng rui kum kakei khang sw khou tuning the. Kumna tau hei, aniu tuang program khou, lou mak khe, committee ki tho, aniu tuang zianmei, apou kanan pu kahang kaganv tiilou e, kamei hei mei guayna thay e, senior bam se, most senior sa tuang kai pla e, kaniw hei aniu tuang area khou, ram ram guayna patmei, guangmei ram guayna kaniw thaylouna bammei the, zaeng khou rui na kakhang the kaganv tau hei tiilou e, manzialouna khou tei kaganv piulou khang zaeng e. Kathuic ku e. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Ku the. Kumna mei guayna ma khou lian lun lian tau la ni tiki, kaulou kana nei la hei. Kumna mei guayna guang guay lau lian tiki, mei guay zauc khou tu lun tho gay tu pam pam nai mak khe tu ni. Zauc hei sin hei sin kai the. Kumna senior citizen tu la khou mei zang kai nuan nuan ni ta. Tan mei la ta kaw mei la tu di ni ta khou ma khou la e. Kumna tiki, ring bam ni hak di hei. Tiki ra ring mei di the. Kumna ai, sa hei, dui di na sa lu ni la bam tho. Kum mi tuang, senior citizen tuang, kai kum tu program arrange lou mei, organize lou mei kai, bam bam ni ni ma hei tiki tu, da pa na, volunteer na, ta lou mei guay the ai, ai na thuanc ku e, bam ni na suaihiam gayna tiilou pa di o, kum sa lou ni tuang thei. Kumna ni ngau kan lou ngang ke, sound box thay mak ge, bam thay mak ge, tu wei tu, bam tu sui la. Karana tu tu ku tuang khou lou di the. Hui tu ku ku khou di the. Ngai ngoi pau le ngai ta ku mei tu. Kahui kani ni twna pei ni bam the. Mei la ku lou mei guay ni lou kan khou. As, tarin tu tu ni ni. Kat pana, ta lou mei tuang ni ni mei ha, kat ku na ni lou thei. Twna ma kum kasian kasian tu, sa lui guang khou si, sa kam la lai na rau thei. Mei sa hei, zai kumei kuang han tuang ni ting de, twna, ting de, tan chui na ta lou guay tei, guay ku e, hei kan suang suang, pu pu na ta tu ngam na tu la, Ravguangc suaihiam lou pu di o, twmei ku sa ni tuang the, kumna, aniu guay kuang bammei guay na hei, mi tuang gathering, atow bammei, thukmei khat the, gaymei khat the, kumna, kummei aniu guay hei, Ravguangc ta thuanc ku na kariu bammei tuang khat ni e, tiki thu, aniu guay tam ai khat, ni nai thut nai le, thuk nai mei. Ge aniu guay panty lui bi ganv khou tu, zat khat thu. Aniu guay ram tu han dat puni e, twmei hei. Aniu guay makum bammei ram ni the. Kumna zang khou rui, aniu guay guay ni dungc bammei zang khou tat de, tat nimei ram the. Saram la khou bai na bai, mathang mathang tat bam tuang the. Kumna mei khat tei ni guayna makhokna, bam bam de ni, kani e lung gay hei, bam gay hei. Kumna tiki, ya, khat tei ni guay galan ta tat ni hei. Aniu guay tat nimei ram ni. Akhat khat tei ni guay zauc na, tat puni ni, tat puni nuh nuh e. Aniu guay ra ni, khat guay sw nuh e, ai tat puni ta. Kum tu sini suai puni ni, twmei aniu guay. Masak na bam khang e, tw kum ni e. Mi tuang bam salou hei, Michael Faraday twmei pu hei, chemist and physicist e tw thei, aniu twmei pa kummei pu e, phaumei pu the, 18th century kei khou, 19th century, 18th century kei khou lungmei pu e tiilou e. Meipu khou tei, kasiam nunc, kacham pat nunc guay rui than e tu e. Michael Faraday le, nang kani, tikau ta kani dai, kum cho, than e tu e. Than kan khou, Michael Faraday na sa e tu e. Bible bam khat tiilou e mi tu e. Kum pa palou ni e. 2 Timothy 1:12 khou kumna bam tei. Ai lung gay tei mak khe, kalam thu ai lwm bammeipu ta ai thay e, kamei rui akhou nsinloumei, or ai rui kakhou nsinlou kanmei hei kapumtan rui mi tini nganv gaylou puni twmei ai thay e. Mi hei Paul rui na saloumei le kan tei, Michael Faraday rui na ta twmei aniu guay ni, aniu guay hei nsinlou bam ti bam the, aniu guay pum ni, aniu guay pum ni, Ravguangc khou si kala ta twna bam tuang the, mei tuang bumaengh tei nkhamhmei ganv phou, kazum tip tina sin tip tina laalou puni the twmei. Michael Faraday ai tu the, aniu ta tuang portion tei makum tip tina bam the. Sai, twna Bible portion khatni salou e. Aniu guay hei Ravguangc rui advance payment swlou bam tuang the aniu guay hei. Mi kiu thu, aniu guay tuang spirit tiilou bammei hei, kamei laa dat puni the, ai kaman tiilou the, aniu guay tuang, aniu guay pum tei, atuang puatna khou tiilou the, advance payment swlou bam tuang the sa hei. Mi zaeng aniu guay tuang spirit hei, Ravguangc tuang advance payment e, katuang puat the, zaeng ka laa dat puni e. Samei la tei, aniu guay pastor tuang guay sa sui ni lou puni tei, mei zaeng khou, ni lamei le kazanna, mei le kaeng salou ni di tuang e, kumna khap khou, organize sw guay hei, organize sw ra, sw ra dana, kazung le gaymei, tei kamei ta kan sini, wonder kan kan kumna, mei mi kei mana, talou bam khang kani ai kumna, sa ni di tuang e. Heikumhmei nunc ruina exhortation khou special swna lou ti gay tuang e, suanmei khang lou bammei hei ai ni kakhang bam. Mei thu kaganv tiiloumei tei, sa pat pat sa guang sa zak kum the. Tei sw khou sw e, pastor guay, sw pat thai guay, kum e, sa, bubumei na na. Ndou padik bammei ta, gayna sw khang sw e, Ravguangc khang sw e, tiiloumei sw di o. Ai gayna sw khang sw ri lat sa lak khe. Kummei ki thu, mei khou ha, tabui thiak khou katiu ti gaymei sw. Twmei hei mei lungning khou kanei kathuk ta re. Lam thu, lungc riu makmei maansei ruina, lungc guang nimei tuang lam khou sa nimei twmei ni, gayna khou si tuang condition nai the, kummei ki thu. Ravguangc tuang bai kei, ruina, meic guayna tuang lam nimei sw kan di o, kumna sa kei sw khou sa lak khe, mei kan the. Na reymei khou ai, Isaiah tuang 46 tuang 4 khou hylou e. Even to you, old age and grey hairs, I am He. I am He who will sustain you. Tingkum gathai guangmei nunc, namei ti people sama guangmei nunc kata, nangniw ta tii ringlou bammei, tina sustain ti swmei, tii lungclou bammei hei ai the, ai ruina kasemlou tuang the, tuang the. I made you, ai rui nangniw ta damclou tuang e, and I'll bear you, nangniw tuang ryanramei katuakna guay ta ai phungc khan bam bam e. Kana bam bam puni e. I will carry you and will save you. Ai nangniw ta phungclou puni, taduanglou puni, khatni nangniw ta gulou puni, twmei hei Ravguangc tuang lat kei e. Nathai guay khang mei tuang lat hei salou tuang the. Rey liangmei khou, point akhat reymei khou, ai salou nimei hei, ganvthai taw tingkum ai ni ringuna pung bu tu tang the. Akhang suang ganvthai ni gay the. Abangmei guay hei kataanv sw makna, taanna bammei, chair puan bammei, hamhmei tei ram khat khat swmei langna di thena, gay thu guang bammei, special swna guang bammei hei, aruhmei rana di the na sa ni, abangmei hei, asa kathu nai bam khang e di thu. Kumna Ravguangc na aniu tiam thuk liangna, rey liangmei khou aniu ta damcloumei hei, sei tii ringlou bammei hei, Ravguangc tuang purpose akhat nai twmei sw mu mu lou riu na sa e. Ravguangc tuang kalam akhat nai twna aniu ta tiringlou bam tuang de twmei hei ningtingmei guay ni sa e, Bible rui ni sa e. Kumna aniu guay hei zip kaimei ganv khou hei zip simei ariu the, kalam thu ganv thay bam the. Zip kai nga le ki, zip zai nga le ki, meic rammei kumna, alau nunc kumna, pung 6 7 khou lou thuan tingganv si zip thau makmei zat ta sw mak khe. Khwang nai khwang thuk kai kine tei zip nuh mana. Aniu hei zip chung ri ganv kariak ri ganv hei tang the twmei hei, mei hei aniu khou bam the, aniu tuang experience the. Heikumna le ki, ryanra na zip thau the. Sukmei nuhmei nai the. Aniu ki ganv thay guangmei ganv khou hei, aniu ta zianmei guay, aniu ta galu duna ta kamei nai the. Aniu rui tam bammei mpeyna experience sw the. Aniu khou sukmei mpeyna nai the. Sukmei twmei khou, aniu pumc khou suk mak bam sini, aniu tuang panty khou experience swloumei nzianmei guay ta tammei, hamei tei tei, aniu khou problem azuh face swmei hei experience sw bam the. Lung ryanramei azuh sw bam the. Kum bam sini thu, nangniw ti hei Ravguangc rui na value akhat naina, nangniw ganv thay nunc ti hei, aniu nunc ti hei Ravguangc rui na tiringlou bam tuang e na sa e. Kalam thu thow kummei tingkum suina khou thay pi nai, reitei khou thay pi nai. Heikummei ki aniu ta tiringlou bammei hei Ravguangc tuang value akhat naina, purpose akhat naina tiringlou bam tuang e na sa e. Aniu khou nzianmei guay tam bam sini, katuakmei nai bam sini thu, meic kummei guay ti hei Ravguangc rui na aniu ta kala Bible pa pat kumna aniu ta kaganv thuina duamna bam e, kaganv thuina aniu ta phungna bam e twmei hei muhlou riu tuang the. Psalm 92 tuang 14 khou hyloumei hei, aniu hei ganv thay guang the, tingkum rui kasat the. Kummei ki thu aniu ta kahawmei Ravguangc e tabui kahaw khou daic thauna, growing, daic thauna bammei ta kahaw e tu. Kumna evergreen sw bammei ta Ravguangc e kahaw e na sa e. Mei khou tabui tuang evergreen, mei tabui tuang thiak khou daic thau swmei ganv, bumaengh tuang panty khou, hamei ta aniu ringc bammei hei, tabui khang, kadadai ta ai ringc bammei tabui khang kage nai bo twmei hei maansei guayna khou maansei swmei ganv ning pat di the. Ai ringc bammei hei ama guay khang katuak khang di the da, ana guay khang sw katuak khang di the da, ai tu rai zan raina bam khang di the da twmei lungning hei pat mak tu how mak ge na sa e, maansei swmei ganv khou. Mei ta Ravguangc rui kahaw mak ge tuang e. Ravguangc rui na purpose akhat naina kasiamh bam tuang de. Ganv sw ganv thay swmei akhat rui na, kailungc khou gutmei ganv khou, mi tuang kaikhunc ta lat khat sin sa mak sini, Ravguangc tuang hym nai tu e. Mei ta damclou tang tuang the tw tuang e. Aniu lung han gay tuang mak ge tw tuang e ta. Aniu kaikhunc akhat khou, ganv thay khat tingkum rui kasatmei rui schoolmei lungc bammei kaikhunc ta meic rui zaucmei ganv khou, masin rim rim bammei, ganv thay makmei kaikhunc ta lungc gay hak bam sini zauc bam bammei ganv khou ramh khat sala ta bammei ta purpose akhat naina damclou tuang the na sa e Bible rui. Aniu ta ramh khat hym khat, kalun luina sarimei tuang tingkum pipang sawmau siam paloumei ha, Ravguangc tuang hym, mei ta kamei promise swlou tuang de na sa e. Mei ta evergreen swna bam khang, ganv thay bam sini lwmmei panty ta. Heikumna ki ganv thay swmei ganv, ganv thay tei tiringlou bammei tabui swmei ganv khou, aniu tuang challenge sw bammei, aniu khou katuakmei ganvmei, aniu rui na ri ngam guangmei experience sw bammei ta, guang datmei nac nunc generation khou paulou khang thi tu e. Thuk liangmei, aniu tuang nang kum ta ni ta ta gay puni, nang kum ta ni ta lungc puni. Heikumna khat biak bai biak sa ta ta, nang kum sw ta ta nang khun kai le bu puni, nang kum sw ta ta nang suai tei puni the nang panty, nang ki nang ta suai tei puni twna experience swloumei tei, mei ta dinc ta tu khang Ravguangc ni tiringlou tuang e twna aniu ti ha, ganv thay khat swmei ti ha, mei twn hei thuk liangmei the na sa e. Heikumna ki aniu hei kathay thaymei maansei sw tu. Ganv thay ti tiki ai hei tingkum rui kasat rui school tang tiki ai ramh sw dat ngam mak khe twmei hei sw riu na sa e. Kalam ta example na Abraham tuang panty hei tingkum rui Sinai tuang bu tang khou Ravguangc rui kaw e, rui kasat tang mak khou Moses ta kaw e. Heikumna aniu rui mei kummei tuang tingkum tei zaucmei ganv khou aniu hei purpose nai di tuang e da. Ganv thay swmei as lungning thiam kaina ai tu ganv thay di ti sw class samei kumna, Nang thay di thena, alau nunc pang khou ta dat khang ni ngam mak kha. Twmei lungning ta khat sin kai mak e tei Ravguangc rui. Ganvsw ganvthai swmei guay ta Simeon, tingkum 70, 80 kai mak khou Ravguangc ta ariu khang, ravkai khou, ngana Jisu Khrista ta thuanna kalum kummei. Purpose akhat naina damclou tuang ni tu. Moses ta zauc tu, tingkum 800. Asa kummei Abraham tuang panty kummei. Ganvsw ganvthai guay ta Ravguangc si zianlou nimei kabam nai tuang. Kumna aniu tiringc tuang de, aniu zat khang mak khat si mak ge tuang de. Ai sa sa nimei point ni. Sei taanv makmei taanv hei matik chamei taanv the, twna ai tu sa ni e. Kazi rammei taanv the. Heikumna ki, aniu tuang ravsuai hei, hei, na kage nai tu. Aniu tuang ravsuai hei, purpose akhat nai tiringc makmei khou. Aniu taw na sei school tuang tapat the, kalumlou thu kapi khou, baulou thu. Sumei nuhmei mak sw the, ta zing gaymei bang de the, Ravguangc ta thuanc kulou thu. Kaikhunc kadungcna huayneina bammei hei, aniu tuang ravsuai kaikhunc khang, church khang kage nai the tu. Society khang, meic bang kandih khang kage nai e, ta aniu tu tiringclou tuang the tu. Meic tuang lunghlung khou ta evergreen swna lungc bam the tu. Khat khat ta si khang, khat khat ta revenge na khang, meic khou ta thu Ravguangc ni kahaw mak ge, aniu ta. Diakna, diak tan tanna lungc bam mei ta. Ravguangc aniu khou nai bam khou lu khang kahaw e the. Heikumna, ningtingmei na, a wisdom attached to an old age, twna sa. Ganvthai guangmei ganv khou, ningting bu ti tu. Wisdom, si gay thaymei bu ti tu. Alau guay tingkum 60 namei aniu experience sw the, ai sa gay la the. Alau guay ta kummei tuang lat sau, kummei tuang, nauna khou pri rau tina, tingkum ruh sui na hei nu kummei na ha na e, tat simei tuang nai the. Asu kathai zin ra ramei guang khou, phut ni se, pai ni se, kaniw zauc zaucna, hanmei nai bammei ta, purpose akhat naina Ravguangc rui ruina aniu damclou tuang de tuang e. Aniu ping khang khat si mak ge, zat khang khat si mak ge, twna. Ai salou ni e. Thuk e kummei apui ni sa tuang the. Aniu tuang panty hei, thuk diang, finish well twmei hei. Mut suina, gayna mut bammei hei Ravguangc kahaw e twna. Mut suina mut bammei. Aniu sei lungc bammei guay ta sina tla hamh de. Ai kakhan e, chakhwang sw e. Gaymei guay hei Ravguangc tuang la, lu la sanina guang mak tuang the. Twmei hei ai sa de, samlou ta kani mak ge ti thu. Ningtingmei nunc ni samei kumna. Finish well. Aniu guay hei luai suina luailou khang. Asuna thai guang ni the, tingkum 80 guang ni the. Ai sei hei tingkum 70 guang ni the. Tabui nunc theilou ni sw thay mak the. Kumna ai kaganv mak kani lungc bam khang hamh mak the. Atau na guay khou lungc suilou khang, lat gaymei salou khang, samseilou khang, mei hei Ravguangc ni kahawmei e twna sa e. Mei tabui nchumei a khou, aniu ta, tingkauh kandih khou, aniu khang swan khwan bammei tu. Paul rui samei ta, ai thu pat nimei lou bam e, pat guay guang the, akhang swan ni the, tingkauh thu ai swan la nimei ta kathanloumei a khou, ai ni di kandih khou ryanra bammei, ryanra biu de twmei ta nai o tw tuang e ta, nthai khou. Ai zip kai o zip nung bammei, sw bammei, sw bam sini, asei, apum thei bam sini, ai tingkauh kai thu, akhang swan nai the ni twna, lungc zu zu khang tei taanna lungc tho twna hei Paul rui saloumei tuang lat keng e. Ai khamhmei khou salou ni the, kumna aniu hope, aniu khang tiiloumei tuang talent, aniu challenges kazu guangmei guay hei, aniu face sw guangna, luai guangmei ganv khou, tingkauh kai khou, Ravguangc rui na aniu khang swan tiilou khang nai bam e, twmei hei kumna, ai khamhmei khou salou ni the. Kumna finish well, luai suina luailou khang, taimei nunc rui na, rui sini kakai gutna khou, tingna bare twmei ta, sa bammei lat ta ai kumna repeat swna salou ni the, kummei tiki thu, aniu tuang ravsuai, cham cham ravsuai hei, aniu rui khan e, nang tuang suailoumei hei, atuang ravsuai hei piulou kandi ni tuang lwm si riu twmei hei ai salou ni. Aniu tuang ravsuai gayna lungc de, nang chukmei nuhmei nai ri de twna kathukloumei hei, Ravguangc pian ni tu, Ravguangc suaihiamlou e tu, aniu tuang ravsuai khou. Kumna ki, mulou mak khang, aniu cham chammei tuang card na sini, aniu tuang na nunc khang sena na sini, phone na sini swlou khang ni, zianmei tuang taanv ne, aniu ganv thay guang bam sini, aniu lianlouna lungc khou, kummei ta Ravguangc aniu khang swan ti khang khwan bam e, aniu tuang. Latkaeng kathumh padeih na ai salou tuang the, kalam thu experience sw bammei rana the, ai lung khou kasam sei dat khang ni mak khe tiki thu, program khou lou bam zaeng tina, aniu program lou bam guay, aniu peyna sw khang sw e, sai guang bam guay ta sw khang sw e, latkaeng kanei kathumh na ta kinglouna, kati khang piulouna, Ravguangc tuang suaihiam, laatowmei guay sw khou twna, abiak ni salou de, meic guayna ta thuanc ku the. Kan ku the, mi tuang. rui than tuang o. Gayliangmei kalam. Meic guayna khou chuzaenghmei naina sw kaniw. Kumna ai hei azanc, Abina, azanc ding thu kadi gay pui. Secular khou tat tina, K. Abina twmei ta gay twna. Mei puni khou hei khwang sakiu daw gay theilou the. Meic guayna guang bammei guay, sei kumna leader guay guang kariumei tuang kabam nai lam bi zan khou rui na, kaganv nei kan the, lan tiilou bam khou ni gay thangc ku the. Kumna niw guang bammei, sw khou thau nunc pastor ni kini guay, khwang sw e, ni khou, tu suaihiam lam sw khou ni thu, kazaeng thu. Ngam khou ni khou. Aniu kumna ravsuai ta. Aniu khou nu. Kagaeng khou e. Yang thun tharun e. Kumna, kumna na. Mei hei church khou ai sakhi ni tat bam de. Kummei ki, sai zu guang riu mei ta taw mak mak ni the. Sa kum the, kum the, kumna na. Ai na mak na, ai sa ni mei taw hei. Kandih hei, tabui hei, kabu liang cho, liang bo. Meic khuay thaymei, nsan khou liang ni, un khat. Ai tabui tu bam bo, tabui liang bam bo. Mei ai guna Delhi thu bu kathek bam na pui khou. Akhou guang e na. Arana tuang khuay thay na. Atuang condition. Kum rui twna ai hospital bam bam na. Tigaylou o twmei hei, meic guayna tuang ravsuai khwan tei. Chuloumei zam ai thuanc kumei sina di gay tu. Ling gay ganv khou. Thuanc kumei tuang sina kumna laalou the. Kumna taw kan khou hei tabui tuang. Simei tuang nai bo twmei khuay lun thay mak na. Ganv khat khuay ti zauc ti zauc khou na. Kabam khou na khou problem create sw e. Kumna na khat rui na positive thinking. Hei hei, ngai khang e twna. Ninglou mak sei tuang Men's Senior Citizen Get Together twmei hei 70% tu gaymei tuang de. Kummei ki, gay hak ding e ta samei rav e. Ram khat khat taanc pat rap twmei ganv khou, hei ti thu nuh na tham e, hei ti nuh na tham e, kum ti ganv tham e twmei. Gay twmei guayna sa le, kum ti ganv khou. Negative thinking, ravmei lou khou, positive thinking, gay lou khou twmei. Kumna, ai ziumei sa mak sini, mi tuang point khat kanei na han. Mi guay ta thuanc ku the. Kumna na, personal tuang prayer swna, church, surrounding church kumna sini, tana na tuang sakhi, i ta ni twmei hei, salou ni na tei mei thuanc ku the. Reyliangmei khou, aniu mei guayna ta damclou, khatni aniu mei guayna ta panty zay saeng patlouna bammei, kakum kaganv gaymei tiiloumei Ravguangc, aniu ta zay kariulouna bammei Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Kaneimei khou, sei mei guayna guang tangclouna bammei, atuang former pastors nunc, taw taw pastor pungna bammei nunc, apu apou nunc, khatni mi tuang get together program khou guangna kadam laalouna bammei mei guayna ta biak thang rui na neihlamei thangc kummei ndauh e. Sei ai ding bammei hei area khou sa tini, alau liangmei de pastor pang khou, atuang senior pastor nunc peyna nai e, reverend nunc peyna nai e, khatni former leaders peyna nai e, kummei tiki mi tuang ding tiiloumei hei ata zaucna ti tuang rap mak ge tiki, Ravguangc tuang simruaimei, Ravguangc bangc pu e twna Ravguangc ta chakhwang swna mi tuang ding tiilou tuang e twna kumna ai chak e. Kumna sei hei meic lungning khou neihlamei ni nai e. Kazanc sa tei meic zaeng simei ni nai e. Kumna ai ni mpeyna mi sw e. Mi kummei tuang program khou hei apu ni tat bammei pui tei, meic lungning neihlamei mpeyna nai ni tuang e tiki, kamei ta rey kan the. Kumna katuang, tui sa ni cho, kating kum rian meic mpeyna ni lana bam e, aniu panty zay saenglouna bammei hei Ravguangc ta aniu thuanc kuna bam khou. Kumna sei tuang program hei kalulung swna kari ramei tuang ganv khou hei kumna aniu conventional swna hu khou ding rui ki meic gaymei khou kaganv hei kumna laa ra the tiki sei thu, hei za tu ni, hu za tu ni kaphay khou tuang ni guayna cover sw bam the. Mi taeng khou sei hei aniu tuang program khou hei media ni cover swna bam the. Mi hei aniu lungc guang nimei tuang duan khang mi rui na memorable ningtowna bam khang kaduan daihmei the twna ni kumna chak the. Kumna sei tuang theme hei Hei pou swmei za hei ni kapu rui na Men Senior Citizen Get Together Program khang theme nang khat kapa bo twna akhou sana, za nunc mpeyna nai e, thay hei nunc mpeyna nai e, aniu thu alau ni, alau e, education, lairik laisu cham bammei khou ni cham kamna chamloumei ramh mak ge, meic baihmei khou kumna than nuhmei khou ni than o twna sa tuang e, tiki lwm gayna lou pi zaeng khou na, lungning khou makup baganv khou sei, kariu nimei tuang gathering mi tuang kariu bammei hei, kadai swna, kazanc khou hei ni senior citizen tu the, sw kandai maimei lam kariu khang the tw pi zaeng khou na, mi tuang theme hei, theme hei katina thiam mai the. Kummei tiki meic gaymei khang ai kumna tau tau da ni e. Leaving footprints of faith. Lwmmei tuang phayzam talou duhmei, aniu tuang pheypa, aniu phay nina bammei tuang phayzam, lwmmei tuang phayzam, pheypa zam, lungc guang dat nimei tuang younger generation, lungc guang dat nimei tuang meic kin khang, aniu rui na kam patna bammei, aniu rui na tat bammei tuang phayzam galou duhmei twmei hei sei khang latdyn the. Kumna mi tuang theme bang khou duina na, aniu kathay thauna khou Bible bam kaneina kapatlou ni e. Aniu tuang theme le Bible portion tei ni hylou the, mi tei reymei swna kapatlou ni e. Proverb chapter 13, verse 22 khou tei, meic gaypuimei tei katow kana nunc khang nganv kalan galou ngam e, galou ngam puni, tiki pamei nunc tuang lan tei ravchaptatmei nunc khang e. Mi reymei tuang Bible bam the. Kaneimei khou rui na, same book de, Proverbs chapter 20, verse 7 khou tei, ravchaptatpuimei rui khan bam nakna panty khou lung e, kata luimei kana nunc tei sangaymei e. Mi Nthanmei Ravguangc tuang lat the. Footprints twna samei hei, aniu thay gay kha, duikhwang duitin khou, sipung khou, khou tei tei, pi naimei bam khou, maansei ganv khat rui na talou pui ganv khou katuang pheypa zam, phayzam, mi tei the. How nuhmei tuang visible swmei phayzam. Mi hei kadai swna sei aniu mi tuang theme bang khou kathaymei hei, aniu tuang phayzam hei maansei asaekc aniu thei khou laizuanna tatna bam e twmei hei aniu nuhlou mak khe. Thukmei swna aniu ningtowlouna bam khou, taw aniu daeng khou khapum singkauh tatmei tuang chaeng hei taw kai lek kana ni nai. Aniu pupouc nunc kadai swna khapum singkauh lungc bam bi ganv khou zaenglau e kabam khou kai tana, aniu pupouc nunc rui na ramh duan pu bammei hei maansei ngum khou khat pu bam e. Tat bammei tuang chaeng hei niang taw naimei tuang chaeng luang khou tat bam tuang e. Maansei ta gaylang bam khou taw lou sini kumna ni tuina maansei tuang phayzam hei tuna bammei tuang chaeng luang hei, maansei tuang phayzam hei, maansei ching ching na tat bammei tuang chaeng hei kumna taw khou nganv kumna aniu maansei ta chaengna ta guang pui ganv khou phayzam hei kumna nailou du e. Kumna mi hei khouringh khou ni, khouringh hei kumna tat dunmei khou hei guay ni thay mak ge, bammei tei tei baihmei tuang khouringh ni thay mak ge. Guay ri, guay ri sa kum the ni. Kua, aniu kai khou nai bammei, lau khou nai bammei ni, kuk ri hei tat chuina tat pui ganv khou ni tiak tat chuk suangna tat e. Maansei tat dunmei tuang chaeng tei ni hei de the. Kumna aniu tuang footprints, aniu rui na balouna bammei, ni bammei tuang, aniu rui na tat bammei tuang phayzam hei maansei peyna aniu thei khou laizuan kuna bam e. Kum zaeng khou rui na lwmmei tuang phayzam, Lwmloumei puipu tuang phayzam hei aniu lungc guang dat nimei tuang meic king khang ganlou duh khang thukmei nai e. Paul rui na Timothy ta katiulou e. Second Timothy chapter 1 verse 5 khou ta, nang pei Lois khou khatni nang pui Eunice khou lwmmei nai bammei kahak tei, mi tuang lam lwm tei nang khou naimei tei kahaw e, khatni nang khou naina bam e twmei tei ai lwm e, ta sa e. Kumna sei thukmei swna senior citizen, tingkum riangu lu kumei ta sa di khou khat za tu sa e ta. Sei mi tuang gathering, mi tuang kariuna bammei tuang ganv khou hei, aniu tuang phayzam hei, aniu towna nunc lungc guang dat nimei tuang meic king khang tabui tuang phayzam aniu balou khou cho, tabui tuang chaeng tei aniu tat gutna bam cho, tat khang kage nai cho twmei hei kumna zauclou khou, tabui tuang phayzam hei aniu towna nunc khang ganlou duh khou cho twmei hei aniu tuang daihmei question swna laa khou, lungc guang dat nimei tuang meic king khang hei sei hu khou ni sa kan the. Aniu thei khou maansei mpeyna laizuan ta bam e. Nang na, ana, nang taw ataw, aniu rui na tatmei tuang chaeng tei laizuan ta bam e. Mi amuhlou mak khang e. Sei aniu ganlou duh ni hei ravchaptatmei tuang khatni lwmmei tuang phayzam aniu towna nunc khang ganlou khang kage nai e. Taw tuang alau nunc guay hei mpeyna ningtingmei alau nunc di the. Kapui kapu swmei guay tei kana nunc kumna observe sw bam tuang di the. Kamang na kamang kuan twmei hei aniu pupouc nunc na sa dunmei ta di the. Kumna zaeng khou na sei thukmei swna aniu rui na ravkai tat mu e tw ta, ravkai tat mumei tuang thei aniu nac nunc khou thay puni the. Aniu rav kalum mu e tw ta, aniu towna nunc ni rav kalum mu puni the. Aliu e tw ta, kana ni aliu dat puni the. Tuba zam ba tatmei na tei kumna tuba zam ba tatmei kumna tat the. Hamhmei tw tei, tu ganv khou sasimei pu tei ana pat dat puni the. Hamhmei tw tei, houpu houzammei na tei kumna pat dat puni the. Kazaeng thu, aniu tuang phayzam tei maansei kasaek thu suina ta bammei nai e twmei aniu amuhlou mak khang sei senior citizen tuang get together khou kumna salou ni e. Kumna thukmei swna, is your footprints leading your children to Christ? Nang tuang phayzam, nang tuang phaypa tuang phay ri tei Khrista khou duak tanglou nuhmei tuang phayzam swna nang kabun bam cho twmei aniu zauclou khou. Kumna thukmei swna, neih khat, one day our footprint will stop na sa e. Aniu nina phay kamna ta bammei tuang phayzam hei kam thek ni e, aniu tuang phayzam hei ni nganlou puni e. Tiki thu, nang rui na ai rui na kamloumei tuang phayzam tei nai bam du puni e. Nang tuang pari, nang lu tei maansei nunc rui na amu ni kan nai puni e. Tiki nang panty tei, apu kum lungclou e, apou kum lungclou e twmei thu ningtow bam puni e. Aniu lwmmei tuang thei khang, kam tan bammei tuang chaeng luan khou hei gaymei tuang legacy galou du khang kage nai e. Bible rui ni sa e, Ephesians chapter 5 verse 15 khou ta, nangniw ta kumna lungc bam tu cho twmei zauc chuina zauc o, mpangmei nunc kumna lungc rio, twna Bible rui na katiulou e. Paul, Rommei tuang kangkai khou ni lungc bammei tei khou, Ephesi kaidai khou lungcloumei nunc tuang, aniu ramh thayna lungc o de, twna katiulou bammei tei, aniu ta ni Ravguangc tuang lat rui na sei katiulou e. Zianmei pu thiu, zianmei senior citizen thiu, nangniw tuang nac nunc nangniw ta zaucna bam e. Nangniw tuang phey kamv tei suina tat bam e. Ravchaptatlou o, twmei hei salou ni e. Kumna, pary khatnamei guayna thay dun bammei tuang pary ta ai kumna sei remind swlou ni e. Second World War, 1945 zaeng khou, aniu khou sai pui tei Japanmei ri ta bammei ganv khou, mi hei Japanmei ri hei kani kabam katui khou ri dai swna kumna, rih hei bang pana, kabam kathui khou, kandih khat le kandih khat khou kumna rih swna, tipum tuang rih the. Kaganv khou tei Soviet Union, US, tau sai tei Russia, Soviet Union, Soviet Union le Hungary, dan tang khou kandih rih sw tuang rih. Hungarian meipu akhat, alau sabuan, kazanc Andras Toma kan tau pu hei. Kamei ni, kakandih khang rihmei khat swna tingkum sui, namei na, ganv khou tei, rih ta the. Russia mei rui na, Soviet Union rui na kamei ta capture sw the, kamei ni ta the. Kata jail kai khou lou the. Kaganv khou tei kamei hei, lat baihmei thay mak khou. Hungarian mei tuang lat na thay kamei tu meic baihmei communication mak khou. Mi hei, psychiatric, kapi gang tang chang makmei the. Meic le alam ta nuh makmei, ram kakhat. Dagang maimei the twna, kati hei, psychiatric hospital khou phungclou the, khatni kati hei, kangkai khou nimlou the. Kamei hei, tingkum 53, jail kai khou bam tu e. 53 years. Kata tingkum sui khou nim tuang the. Kamei puanmei hei 1925 khou puan e. Kata capture swna kamei rih tat bi ganv khou 1945 khou nimlou the. Kata pat kata mi hei, 2000, chingnei, tang 2025 tei ni, 25 years back, 2000 kum, kata pat kata ti tuang. Pat kata bi ganv khou, kamei rui na samei hei, the first thing he asked for, kamei rui na thanmei hei, kamei rui na naimei hei, ningsianlou guang o, na sa e ta. Tabui sw bam cho, alung ai sa ni e. Ningsianlou guang the. Kalun ti salou guang. Kalungning bam se, kuram kap kap e sa e. Tingkum sui na khou ganv kuram na khou thuy ni, puat chut suanmei ganv khou, howloumei lun ta, 73 years, tingkum 73 tang kalun how pui ganv khou, kalun ta mpeyna kalai pui ganv khou, kalungning mpeyna pak e, kap e sa e. Kumna sa e, zianmei guay. Nang ni ai ni, aniu panty nai bam khou, aniu rana aniu tuang phay kamv hei, takumna lungc bam tu cho twmei hei, Ravguangc tuang lat pana, aniu panty hei zauc khou twna sa e. Panty tari pu khou, panty luai pu ganv khou, Ravguangc daeng khou, anei guang ding pu ganv khou, nang tuang lwnlung tei, latzan pui nungc phungc pat di ganv khou, Andras Toma ta bammei pu rui na tingkum 70 tang kalun how dat pu ganv khou, ning ngam makna, kamei thian kei kamei, khatni gansu kandai panty tuang lwnlung ta how pu ganv khou, kalung kabiuna kap kamei kumna aniu Ravguangc pu, aniu lung kabiuna kap mak khang sa e. Bible rui na kabiulouna bammei hei, aniu takumna lungc bam tu cho twmei zauc suina lungc o. Tabui swna tat bam tu cho twmei zauc suina lungc o twna Bible rui na kabiuloumei tei, aniu Ravguangc daeng khou guang ding pu ganv khou, aniu lwnlung tei, Ravguangc rui na latzan pui nungc phungc pat pu ganv khou, Andras Toma ta bammei pu rui na, tingkum sui na khou kalun howloumei tei, 70 plus tingkum 70 tang how dat pu ganv khou, kalungning tangna kap kummei tu kum Ravguangc pu khou aniu regret sw mak khang, aniu tuang panty hei lungcchuina lungclou khou, lungc guang dat nimei tuang younger generation, lungc guang dat nimei tuang mei tin khang, suaihiam saeng swna aniu rui na tatlou khou twmei hei mei guayna khou kariaklou tuang the. Ravguangc na mei guayna khou suaihiam tiiloumei sw ni tho. Nang kau thu, kalumei tuang ganv hei kumna laa zu di khou kaganv hei, aniu sai hei, lu lat sa suanmei hei kumna aniu khang thukmei di the na ni lai. Kumna mi tuang Ravguangc tuang lat thu aniu na pu tang pui ganv khou, dui rui na nimlou la, kumna na, sai kariu bammei tuang aniu tuang gathering Ravguangc tuang thuanna suanmei tuang ganv khou, Ravguangc tuang lat rui na aniu khang nimloumei sw bam di khang mi tuang, dui nimei tuang sharing tuang ganv hei kumna laalou tuang the. Na chuloumei kathuic Ravguangc suaihiamlou sw kan di tho, nang kau thu, kalumei tuang ganv hei laa di khou, mei guayna, aniu kalum khang sw khou, kumna sai, senior citizen twmei tuang zanc puak hei, tingkum, aniu khou sai tei ta, Government tuang term khou sa ti ta 60 plus. Pension ta ni hei 60 tang pension ta the. Senior citizen, any kariumei tuang bam khou, airport khou thay mak ge, train station khou thay mak ge, any public gathering kabam guay khou hei senior citizen tw e ti ta, kaniw ta sakhwang swloumei tuang mei nai the kumna sa hei. Zanmei, apu nunc, apou nunc, sai mi kariuna bammei guay hei panty lungsingna lung kaniw khang Ravguangc tuang suaihiam laatowna, gaymei tuang phaizam, gaymei tuang, lwmmei tuang phaizam tei galou du ngammei nunc sw kandiu khang, sumei zaeng khou meic sing sing ta duang ngammei nunc sw kandiu khang, aniu mei guayna kalummei tuang ganv khou kumna laa di khou, kumna mei gaymei aniu kalum di khou, sa ti kumna ravchaptatmeipu nunc, meic mpeyna khang saengzay thaymeipu nunc, panty lungsingmeipu nunc swna lung kandiu khang aniu mei guayna ganv khou kalum kan e tw tei, suan bam khwan sini, khamhmei, amen ta thu biak thanmei na laalou kan e tw tei, tuang pary tuang ganv khou kumna luaimei sw puni the. Nang tau thu mei guayna khwan pana kalum di khou. Nang rui na aniu mei guayna ta mi tuang kalam kai ni bam khou, zay kariulou the. Ravguangc nang ta dai ni the. Nang mei nunc, nang ta thuan ta, nang pu nang ta sa sa. Ravguangc sa sa tei, apu nunc, sa nunc, nang ta thuan ta, Ravguangc kai, Zianthaymei Ravguangc, aniu pu, aniu panty ringting tinailouna bammeipu, Poubauhmei nang ta daina thungc ku the. Sa hei reymei swna Men's Senior Citizen Get Together Program khou aniu guang kariu lana, nang lu nang la sa swan the. Tau kawmei tuang kangganv hei ni nang bam ai swan lana, Nang tuang guatmei tuang lat khou duina na, tampey lou kan the, swloumei ta dui khou, suaihiam gayna lat tuang sw kan di tho. Nang tuang thanmei tuang Bible khou sa e, ravchaptatmei ta luimei nunc hei sunggaymei e, ta sa e. Sa e, aniu ni ravchaptatna lungclou pw ganv khou, aniu taw nac nunc, aniu ta luimei nunc, sunggaymei nunc sw kan di tho. Aniu tuang panty hei lwmmei khou buna taruh ngammei sw ngam khang suaihiamlou tho. Zanmei apu apou swmei guay khang, nang ruina pum gay rari gaymei panty lungsingmei tiilou o. Aniu tuang panty hei meic sing sing khang suaihiam gayna lungc bammei nunc sw kan di o. Sei kariumei tuang ganv laa tuang kum, guang datmei tuang ganv, azuh ni mi kummei tuang gaymei ganv kariu dat lam khang nang ruina suaihiamlou o, twna khou tiilou tuang the. Loumei kadui ruina, agi naimei guay nang zan sana, kalumna kummei tuang na suai ta guay tei, nang tingkauh mana laa thaulou padiu khang, Nazareth pu Jisu zanc khou nei e. Amen. Tuang khou the. Kaina, tuang khou the. Lungzianmei, kaina swmei, Pi ngam, Liangmei twmei na, Ravguangc tuang latkaeng khou, kaina sasui saloumei, zizungc na bammei maansei kathuicna khang, laatow nuhmei, kani tawmei, kaina sasui salou the, karup twmei Ravguangc tuang suaihiam, chwnzakmei, khatni katuang ministry khou, gaymei tuang nai, ya, lungc mak tho, salou ni tuang the, ni tuang ma ni tuang program hei, mathangc khou, karey ta khang sw khou, kumna, word of gratitude. Kumna, aniu rui sa khang swloumei, ganv hei pu, kamei rui na, kumi tuang khang anmei kumna laalou puni the, guayna mi tuang khang anmei laalou puni tei, closing song, guay kei puni the, kumna, suina tuanglou khou, kumna, tau thu ni tuang, zat rui na kadi, Khwang ganv le kadik the lana, khwang ganv hei kalum the lana, ai lat gayna san tu hamh the. Mei ai khou, thuanc kumei tuang latzan hei, sai tei, lu suan nung tan tuang mung kase how e. Kum zaeng khou ai, kanai mak lang na kum sa nang loi khang e. Arei, mi khou, Poubauhmei Ravguangc ta daina thuanc ku e, ai kum sa lou e. Kaneimei khou, pastor guay, church tuang pastor guay, pastor guay ta daina thuanc ku e, ai kum sa lou e. Kumna kathumhmei khou, church tuang nam nam tuang, men society tuang, leader nunc guay, church kapumc tuang, kapumc tei kumna thuanc ku e, tei kum salou ni e. Kathumh padeihmei khou, corona sw thau reymei, sa thau suan thau reymei, how reymei, ning pat reymei pang, ta sa kamei, ta pung saruk khat nai, ta rey kamei pang ni nai, ai the, ai hei nunc guay ta hei hei sa la, hei nunc pang tei kumna, thuanc ku diang e, twna ta ai kum salou ni e. Kumna mathangc khou, aniu khang sacrifice lou bammei nunc pang ni nai e. Sa taw, suan taw, thuy mak sw kapaeng de twna, hei mei nunc pang ni kum puni kum di de. Kumlou ti khou si, twna bammei pang ai kazanc sa mak sw, kaniw thay e. Hei nunc pang twna kumna, thuanc ku e, tei kumna salou ni e. Kumna khang pui nian khou, salou nimei, mi tuang program khou, kadai swna, mi kumna lou khou mo, kumna zialou khou mo, twna, mi suailou mak ding e, twna duan manna, program personnel lou bammei nunc pang, absent swmei makna, tachuina, mak talou, kumna maku suina makulou bammei nunc pang, kumna Ravguangc zanc khou daina thuanc ku e, twmei tuang hei, kumna salou ni the. Kapumc hei, Ravguangc zanc khou na, meic guayna ta daina thuanc ku the, twmei tuang latkaeng salou ni the. Sei tuang get together tuang khou rui na landmark history aniu create swlou ka the. Takei de ni gay sui the. Takei de mak nina sei rui landmark history, history khat thaurey khou kumlou kan tiam ding e twmei incredible program hei sw theimei guayna tuang khou rui the. Kumna mei na ra makmei, mei tuang program ti hei to commemorate ningtow bam khang swna ni, Lu Studio khou charuk namlou khou tuang the, mei tei kum kadak dak thu kingtowna aniu khang memory swna. Zionmei nac nunc guay, neihlana bam nimei tuang ganv tei na guang the. Mi khou kiu, nzianmei chana, nzianmei meipou meisai nunc, meipu meisai nunc, aniu mei guayna hei kazauh puni dai. Nian kani ta thu, tingsaeng khang kakham bang kani the tu e. Kummei zaeng khou ruina mi mbaanv tuang panty hei Poubauhmei khou silouna lungc khou, aniu hei Kalumlu 37 tuang, karian 37 khou tei kumna sa e. Meic gaymei tei matat zauc o. Ravchaptatmei nunc tei ni kathayna zauc o. Chuzaenghna lungmei nunc tei kakik katai gayna nai kan tuang e twna sa e. Hei zaeng khou rui aniu hei, mi kandih khou lungcna bammei tuang panty hei, sei aniu kariuna bammei hei, aniu mei tuang kariumei tuang tamhmei thu, ganv tu gay khang ra mak ge, tabui tabui tuang, chingtuan khou, ku la twna aniu khwan kumna, kauzin kauza lana, amei tei chuzin chuza chu tu khang tu ra mak ge tiki. Mei hei ruina, alau chang ni hamh mak, karapou chang ni hamh mak, church rui ni piulou mak, twna bammei dak khou, thowkumhmei kapam mak twna kabaanc pamna bammei nai e. Kabaanc pamna bammei na ra mak, zaengsi e twna, kapanty hei kabah mak khe twna, kaikhun kaikuay kabau tu ta nimei tuang maansei ni kasaek chap pat mak tu ra mak ge. Kumna bammei zaeng khou rui mi kummei guay ta tei, khuay thau lana, aniu intimate swna, aniu kariu lana, Ravguangc ta thuanmei tuang taanv hei, siang thaumei tuang taanv taanc khou twmei hei, taanc patpui tuang the, mi khou tei, sei, mi guayna, meic gayna talou puna, meic zaeng gay the, mi guayna taloumei guay khou Ravguangc tuang sim gayna naimei sw kani tho. Ai lu khatna kange kheilou zaucmei. Jisu khou lwmloumei ram gay hei, Ravguangc na swtowmei tuang ram gay hei twmei tuang lukaeng na tei swlou zauc puni, akhwan thei the, swan pang ngam mak khe, athiu la ni dingsang ngam mak khe, khe thu, neihla pui zaeng ai swlou puni. Jisu khou lwmloumei ram gay hei, Ravguangc na swtowmei ram gay hei, dilan rui liu ngam lakmei zauzian ai laa tow the. Guangpi run runmei khang suang gay e, Ravguangc na swtowmei ram gay hei, adi srinmei zauzian cho zianmei nunc, Jisu khou lwmloumei ram gay hei. Kandih kapwm khang suang gay e, Jisu ta kandih khou gayliangmei khang suang gay e, kandih kapwm khang suang gay e, Jisu ta champan khan tow pumei ram gay hei mu. Guangpi run runmei khang suang gay e, Ravguangc na swtowmei ram gay hei, adi srinmei zauzian cho zianmei nunc, Jisu khou lwmloumei ram gay hei. Sangam lakmei neihlamei tiilou, chaengluan thui kamei rui zaylou, ringcsuangmei panty ni kamei rui akhang tiilou. Guangpi run runmei khang suang gay e, Ravguangc na swtowmei ram gay hei, adi srinmei zauzian cho zianmei nunc, Jisu khou lwmloumei ram gay hei. Ai katun khat swan suaimeilou kan the, meic guayna kuaklou pu tho. Kumna recording swloumei tuang nai tei nimei thau tei, kage naimei nunc ruina edit swsuina swlou tei ni gay pung e ta ning the. Swlou kamei guay khou Ravguangc tuang sim gayna naimei sw kani tho. Aniu hei sei kuri thauna, ai twna samei hei, ai hei Jisu tuang luimei khou lungc lana, amaanmei khou zingmei khou bammei guay khang ai hei mei ram swna gaanv riu swna, akhou ruina reflect sw palana, Khrista tuang hym khang tigan e twmei khou tei, meic guayna dinglou khou, ai nimei khang tei ding ni the twmei lou kaeng e. Count daulou pui tuang the, thuanc ku the. Pum twmei khou howlou ni e. Tan, tan dam na, nungai, tu bam nin the tuai ni, tuai. Rong lam zian ti gay ding, sw gay ding nai, neilai nai. Neilai, aniu tu tuai zing gay tu e. Tai kumna tu the, tian tu the ni. Kuaniak ni ta the. Phey suai suaimei ram. Tau phey suai the, kaniw nap tu mak ge, lou ruai mak ge. Kaniw tumei nap su de, thingru. Na huam na de. Hei khou ni aniu gu the. Makumna khang zian e. Aniu tu di gay cho. Asei hei, peyna akumna ai zauc pui ganv khou, peyna ra ding, ai de the kai liangmei. Mei pang khou a. Rammei guay tha khang tau. Na parsi pu ni tha khang the, ya tha bam nung the. Ai kai liangmei the. Ravguangc lam zian tu di gay ta. Ravdau sa kumna. Sei kum ti kum le ta chat tu tang cha lap lap the bai. Meic guayna, taanvmei Ravguangc, Ravguangc taanv taanvmei sin the. Chamda ramei pi rui kazat pung nai tu e, tingkauh khou. Bible thaymei guay ra sa na, tau pa cho nungc tha guang the. John Bible khou, Matthew Bible khou, Thaureymei Bible nunc khou, chamda ramei pi rui kazat pung nai tu e. Mei kiu meic guayna khang nai the tu e. Mei khou nangniw tu mak pung phaan ra taw pung the. Pi rui na ni. Lu na na sw bam ning cho. Ravguangc rui aniw khang chamdanvloumei, pi rui kazat pangu nai e. Kala piuna kata lwmloumei rui, heipui pi rui tei run puni. Thaymei nganv lwmloumei rui, ringmei pi rui kataanv taanvmei khang, kahymdaihmei pi rui, nthanmei khang ravchaptatmei pi rui, rigun bammei khang neihlamei pi rui, akhaeng saengmei khang, ringngammei khang, kamdalangmei pi rui tini. Ravguangc rui tiimei pi rui lwnlouna, zauckauna thuanc kuna bam ni. Pi rui ra taw makmei guayna tei mu, Ravguangc hu khou mei zak puni. Aniu tu Ravguangc zian paan khou ta bammei pi rui pey nai the. Adih gay cho, ai nangniw taw aram tu tha bam e. Aram thay mak ge. Taw hei namduan luam re, ragay luam ra ta sponsor swna. Kadai khou evangelist the tu bam nung the. Hei a, thay mak kum ta bam tuang the. Kachamna karap phay bu nai hei ragay luam ha. Khurap kai gu ran hei bu dung kathauna. Gu tei gu tei na kalum nung kum ta bam nung the. Aniu tu adih gay mak sei, chingkauh kuna, ru gay gaymei sw Ravguangc thuanc ku mei, Ravguangc tuang zauzian e. Meic lung ni kum neihla pi zaeng mei tuang la cancer bam thuanc ku the. Akhang neihlamei pi rui tei Tei 172, hei khou tei 127. Mi lu tei patlou da tho. 172, hei khou tei 127. Za gay pu kamik how mei na, mei lu si phan de lou ni e. Kau ram khou, guang tang pu khou. Seren ra ta la khe. Nzianmei nunc ta riu ni. Lwmloumei nunc ta riu ni. Lwmloumei nunc zingguang pu the, hei kandih hei. Liam guang pu the, zingmei lim rui. Zingmei lim rui. Aphay ding khou kan suakmei riu. Kan suakmei riu. How dat mak khe. Mak khe. Pou ta thuan ni alung kapung. Thuan ni alung kapung. Patlou tu ni hei kandih hei. Hei kandih hei. Ai kam thau the, tingkauh ram khou. Tingkauh ram khou. Khalou o, zingguang the. Zingguang pu the. Hei kandih hei. Hei kandih hei. Ai kam thau the, akai khou rui. Ai kam thau the, akai khou rui. Kamuat guang the, ryanramei rui. Ryanramei rui. Khaloumei mak, samkhan guay rui. Samkhan guay rui. Nang bang ata. Pou ta thuan ni alung kapung. Pou ta thuan ni alung kapung. Patlou tu ni hei kandih hei. Hei kandih hei. Ai kam thau the, tingkauh ram khou. Tingkauh ram khou. Khalou o, zingguang pu the. Zingguang pu the. Hei kandih hei. Zingpui ram e, hei kandih hei. Zingpui ram e, hei kandih hei. Thun thuilou o, kanmei mikdui. Kanmei mikdui. Himalou o, kandih zaengsi. Kandih zaengsi. Akhou ruina. Pou ta thuan ni alung kapung. Pou ta thuan ni alung kapung. Patlou tu ni hei kandih hei. Hei kandih hei. Ai kam thau the, tingkauh ram khou. Tingkauh ram khou. Khalou o, zingguang pu the. Zingguang pu the. Hei kandih hei. Hei kandih hei. Kammei khwan rui, hei kandih hei. Kammei khwan rui, hei kandih hei. Sw tat mak khe, kammei khwan rui. Kammei khwan rui. Tingkauh ram thangc nai dat lak khe. Nai dat lak khe. Ryanramei guay. Pou ta thuan ni alung kapung. Pou ta thuan ni alung kapung. Patlou tu ni hei kandih hei. Hei kandih hei. Ai kam thau the, tingkauh ram khou. Tingkauh ram khou. Khalou o, zingguang pu the. Zingguang pu the. Hei kandih hei. ta chakhwang swna pi bum keylou kani tei, ai suanmei ruina khwan patna, meic guayna kaganv gayna tam nuh tei kalumlou puni the, meic guayna kalum khou. Nzianmei khou daic liangna bammei, aniw lwmmei Ravguangc Poubauhmei Jisu, nang tuang zauzian tei kanganv mak ganv daina thuanc ku the. Kalam khou thu nang rui nzianmei nac nunc guay Khoupum area khou naina bammei, hei tow hei nac nunc guay, luplian swmei, atuang leader guay ruina, heikumhmei tuang kaganv hei, nang ruina lungning khou tii katiulou tabui zaeng khou ruina, aniw nang ta thuancna ngow ta zing bang khou hei, tatna bam khwan e, mei hei aniw pumtan nang rui tiiloupui paan khou ruina, tat bampui tuang e, twmei hei, Poubauhmei Ravguangc tei, zanc ti hei, aniw ruina thuanc kuna bam tuang the, kumna, hei tuang kariumei twmei hei pumtan e twna samei tuang latkaeng khou tei ruina, meic guayna, nam kathuicna khou, church kathuicna khou, sa towlou tina neihla neihlana, heikumhmei twn thu changkuamlou ding khou twna, talou tina, Ravguangc nang ta sei neihmei run zingna mei tuang ngow lak khou hei bam zing kei kan the, thuanc zing kei kan the, nang ta, kumna, aniw panty hei nang ruina sinsw bampui zaeng khou ruina, tabui nai aniw guay hei kariu dat khang cho, kariu ni bam sini nang rui kaganv luai the tw tei thu aniw kariu ngam mak ge. Kumna tiki nang rui asei pum gay zei gayna tiilou bammei kumna, mathangc mathangc swna lungcthau damei kin kaguayna khou hei, Poubauhmei khou kariumei twmei hei gay e twmei hei, asei tat bammei, puipu swmei, leader sw bammei, poupei sw bammei kaguayna ruina, dinc kadai kadaina Poubauhmei nang hymmei kachan kaipui tuang makna, neihla mbu hei heina, lungcna mei tuang area hei chwncham latchammei rui, nzianmei rui, khat khat bangc bam kari rana, khat khat ta thuanc ku kari rana, taanc patna, luai patna, nang ta thuanc bammei tuang chwn hei asei khangna hamh makna, tingsaeng zaengmei kin kathuicna khou, tinailouna, zaylou dat dat, khalou dat dat pu o twna, tawmei guayna ruina, nang zanc khou chakhwang swna, pi bum keylou bammei ganv khou, suanmei nang mak ai rui, khwan pana aniw tat gulou bammei Ravguangc, Nazaret meipu Jisu Khrista zanc khou, sinlouna thuanc kuna huayney e, Jisu zanc khou rui. Amen. Reyliangmei khou damcloumei, ringhmei Ravguangc ta thuanc ku e, sei hei kummei tuang kariumei tuang naina bammei hei, aniw Khoupum Area Churches Fellowship ta nai e, aniw church ruh bu ruina kariuna nai e. Kummei ki aniw ramh guayna thu kariuna bam e, kamung baih baihmei khou thu ke, meic guayna main citizen twna, aniw lang thu kariu zat zatlou mak ge, tingkum sa aniw pupouc nunc guay tari ngam kan the. Kadai aniw tuang target thu former leader nunc, lu thayna aniw khang zayloumei, lu phuakloumei nunc guay ta ningtowmei tuang swna, asei rui kahowmei tuang swna tatmei tuang e. Hei hei meic guayna, church guayna cooperation tiilou paan khou rui, 60 above nunc guay ruina khui enjoy swna bammei hei, ningtow bam khang, aniw ruina khanna bammei, aniw rui ningthukmei, gay gayna lu phuakloumei guay ni panty tangc tat kanpui zaeng khou rui, aniw ning ngam makmei zaeng hei kummei phuam hei kariu khou twna, guang kaduaina bammei tuang de, mi hei meic guayna khang, liantimei tuang hamh mak khe, ke Ravguangc ta thuanc kumei khou, gaymei khou Ravguangc ta thuanmei hei gay ding e, lu sa suanmei twmei hei Ravguangc tuang hym khang e, Ravguangc ta thuanna bammei tuang e twmei tuang khang ruina meic guayna khou tii paloumei tuang e. Asei hei guangna bammei hei, Khoupum Area Churches Fellowship khou main khou rui ni tat pat kan, aniw ti hei karapou ni tha, baih baihmei khou ni kariu nuh mak twmei phuam lang tei, church khou free bammei pang, aniw Ravguangc ta thuanc ku tat khou twna hei kummei tuang hei, swploumei tuang the, sei hei howloumei guay ruina, aniw tuang lu hei tun baih baih bam nuh e, nam baih baihmei zaeng nuh si bam nuh e, ke kingchuina kinglouna, mei tuang lu khwan, kingtowmei guay khou now swnuhmei, pumh gay rih gaymei healing swmei laatow kan diu o. Ningtowlou bammei guay, meic guayna zaucloumei guay ruina si rara sini, aniw guay hei karapou pang di the, 60 above pension tatmei pang e. Pension tatmei means aniw tingkum e, Ravguangc khou ni, aniw society main khou, BOF khou, rey dau aniw sw bammei ta ningtowmei tuang swna, pension tatmei pang hei, katuang tuang taanv hei makmei pang ruina, kariuna, enjoy sw bam tuang the twmei meic guayna khou salou the.